Біркен есім кәм саты айқан кіріп, чечен чүйірттіп, кетпаса балы фитыра қапты да, «Балам, мән немге оқшап қапты мән, немге әдісі?» Балы тұр кетіп, «Апам, үйдағыла отқа, яңжы оқшап қапты да». Біркен екесті дадам шықымыз үйді дәжі қып отасақ, тұқ лапыты кеті қалды, дадам үйге үйріқсін деп, шықыны чуат кетті, мән жүгіріп беріп, шықыны басам, Dadam, balam tükeyce işkini yapmayı turaylı digenti ya. Ben dadam dedim de, dada işkini ipalı veraylı ya. Tük bir bir işkini kirmeyen ken dedim. Berkaz tüklü biraz yıl ütken ken, kınısın siyadısı deyken de. Hede, ben tüküp kasam kınapsi, kına adısı yukarı tüklü mese. Adısı tür kitap en yaksı, kınısını yukarı tüklü mese.